بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Aytmaten tasetmatin, i ɣ-id-yettmaqan lawan-agi meqqer, daxel tmurt, berra tmurt, i lɣerba, slam Rebbi d nnbi fell-awen. Akkagi ad nuɣal ar tedwilt-nwen tacerɛit deg umaṭṭaf wis rebɛa, tilivizyu aɣelnaw azdayri, i leǧwab, i lewjab, iseqsiyen-nwen i tceggɛem yal ddurt, yerna deg wayen i yenfɛen i yeṭṭafaren nnuba-agi, deg wayen yeɛnan tacerɛit, deg wayen ḥetta yeɛnan awelleh d nnaṣiḥa, in ca Allahu taɛala. I tikkelt nniḍen, inebgi lḥerma-nneɣ ass-agi, d Ccix Ɛebderreḥman Burbiya, merḥba yes-k, ansuf yes-k i tikkelt nniḍen. بارك الله فيك الحاج. السلام عليكم الحاج. Daymen, swalat i ɣ-d-ceggɛen aytmaten-nneɣ, yerna d ayen imeɛnen, yerna, lḥemdullah, yettak-aɣ tagnit bac ad nextir lewjab imeɛnen i yessemririn deg wayen yellan d tacerɛit, deg wayen yellan d ṣṣwab d lmeɛqul deg umeddur n lɛibad. Sswal amezwaru, gma-tneɣ Muḥemmed Iwwira, wakin sswal-agi s lmeɛna-ines, axaṭer tikti i d-yewwi d tikti i iḍurren aṭas n lɣaci. Iqqar-ak, acu i d-teqqar tineslemt, acu i d-teqqar tcerɛit, deg wigi yettẓewwir, deg widak i yeṭṭrafikin ccahadat, certificat. Yerna mačči ccahada kan, scolarité, ayen yeɛnan leqraya, walakin ḥetta tin uxeddim, tin lehl, certificat médical, aṭas tura meḥsub yeṭṭuqet ṭṭrafik, weḥd-i ur zmireɣ ad d-bedreɣ akk lmajalat-agi iḍerru deg-s ttezwir akked ṭṭrafik. Ayen acu d-teqqar tneslemt deg wayagi-nni, xaṭer tleḥḥu, tleḥḥu temsalt, mi kan lɛibad ttwalin-tt ḥaǧa, amek i qqaren, normal. C'est normal. Normal, wayen yettaker akka, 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 nekkni tura ma neṭṭrafiki ccahada, meḥsub yella kra i nexdem, wagini ilaq yiwen ad ibedd ar ɣur-s mliḥ, i tizi n wass-a, timsal-agi ma ur s-texdim ara lḥedd, atan ad iḍru uxeṣṣar, d tawaɣit tameqqrant ay yeḍran, umbeɛd ad yuɣal ma yenfeɛc ad teɣreḍ, wala ad tsehreḍ uḍan bac ad d-inek, madam yeshel-ik, ruḥ kan ar ssuq, ḥtili-tt-id s ṭṭrafik, aql-ak. بارك الله فيك الحاج. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. Nsuter Rebbi subḥanu i wakken ad ɣ-d-yeldi tiwwura n lxir, ncallah, i wakken ad ɣ-yerr d inigan n lxir n tedwilt-agi n tcerɛit, u nsuter s Rebbi i wakken ad ɣ-d-yefk lixlaṣ, ncallah. Wa d-ncekker tani aṭas, aṭas ugad-agi, amek i qqaren kigi tura, i yettmiḥsisen aṭas tadwilt-agi, i tt-ittabaɛen, i tt-id-ittcekkaren, nekkni ilaq ad sen-d-nerr, amek i qqaren kigi tura, ɛla aqal cwiya, ad sen-nini, ula d nekkni nefreḥ aṭas, aṭas yes-wen, axaṭer tacerɛit-agi, tadwilt-agi, sɣur-sen, s iseqsiyen-nsen, i tleḥḥu, i tettkemmil, i tettnerni, nekkni d ddeɛwat n lxir kan i netteḥwiǧi. Rebbi ad d-yefk afud igerrzen, imeqqren i tedwilt-agi, ncallah. بارك الله فيك الحاج, wagi d aseqsi s wazal-is aṭas, armi yewweḍ, zemreɣ ad d-ḥkuɣ akka ula ini ad nsel akka di berra, twaɣitin armi ur tettqbal ara leɛqel. Yiwwas qqimeɣ akkagi, leḥḥuɣ akkagi, yiwen akkagi, nekkni madam aql-aɣ deg uɣerbaz, yiwwas ufiɣ-d yiwen nesɣer-it di yiwen n lmaǧal, ay ixeddem lmaǧal nniḍen. Armi s-nniɣ, amek keččini teɣriḍ di lmaǧal-agi, ad txedmeḍ? Ini-ak tura a ccix, irkul ayen i ɣ-d-ttaken akkagi, tzemreḍ ad teskaniḍ, ad tɛawdeḍ. Ula d lbak, ula ad yili d lettres, ad t-yerr d science, ad yili d kada, yeɛni tewweḍ twaɣit annect-ilatt. Axaṭer tura wagi ad d-iffeɣ netta mačči d ṭṭbib. Ad d-iffeɣ d axeddam, yeɛni ad isali abatimu, balak netta ur yeɣri ara. Yeɛni meqqer ikcem, yeɛni, amek i qqaren, ccahadat-agi n zzur, umi d-nenna, yeɛni, ad s-nefk azal-is, ncallah, ass-agi, i wakken ad d-nehder acu d-yenna Rebbi subḥanu. I tezwara, a lḥaǧ, neẓra belli ccahadat zzur, neɣ qawl zzur, ad tcehdeḍ, ad d-tiniḍ ayen, neɣ ad tḥedreḍ akked yiwen ma yili yeskaddeb-d, neɣ ad d-tiniḍ, ad tcehdeḍ neɣ ad d-tiniḍ, akken i leḥḥun di Lqur'an. شهادة الزور وقول الزور. D tameqqrant n tmeqqranin, من أكبر الكبائر. Tura ad nwali ayen yellan di layat, laḥadit, xaṭer wagi ad d-iseqsay tamusni tcerɛit, amek i iwali ddin-nneɣ ɣef temsalt-agi. Di Lqur'an Lkarim, Rebbi mi d-ihder ɣef cahadat zzur-agi, acu d-yenna? Yenna-d: فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور. Yessemlal ccirk n Rebbi akked cahadat zzur. Walakin imusnawen acu d-wwin? Nnan-d walakin Rebbi ad iqqar win ay icerken s Rebbi, Am win i icehden cahadat zzur, am win i d-iskadben, am win i d-iwwin yiwen lbuhdan, yiwen, yeɛni, amek, lḥaǧa yellan, yiwen ixdem-as i Rebbi inigi. Akken i swaswa. Yeǧǧa-ten, yerra-ten kif kif. Rebbi ad d-iqqar, amek ur ilaq ad txedmeḍ i Rebbi acrik, ur ilaq ad tɛebdeḍ aẓru, axaṭer d askiddeb ameqqran ɣef Rebbi subḥanu, win ad d-yinin d aẓru-agi d-ixelqen, acu yexdem? Iskiddeb-d. Askiddeb ameqqran. Ad d-iqqar Rebbi ula akkenni, asma ad tcehdeḍ cahada ɣef medden ur yellan ara, neɣ ɣef iman-ik, neɣ ad d-tiniḍ ayen ur yellan ara, yenna-d d cahada annect-ilat isekcamen ar times mubacaratan. Kif kif i ten-ileḥḥun. Donc, tagi d tamezwarut. Asmi Rebbi subḥanu ihḍer-d ɣef ɛibad Ṛṛeḥman, lɛibad-ines i d-ixleq, i iḥemmlen Rebbi subḥanu. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Armi d-yewweḍ-d ar ṣṣifat-nsen. Acu i d-yenna fell-asen? ولا يشهدون. Yenna-yak, walakin lmumin-agi, lmumen illa ɛmer ad yexdem ccahada-agi ur yellan ara. Illa ɛmer ad d-yawi yiwen uskiddeb anda ad iḍur iman-is, ad iḍur timetti, ad iḍur tamurt-is, ad iḍur imeddukkal-ines, yeɛni ad ittarra i medden, ad ttxemmimen fell-as akka netta mačči akken i yella. U yiwwas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam di lḥadit anda yeqwa mliḥ, asmi yenna-yasen: ألا أدلكم بأكبر الكبائر؟ Ad wen-d-waliɣ tiberkanin timeqqranin, lkabair-nni timeqqranin, tigad ur yettsemmiḥ ara Rebbi? Nnan-as: بلى يا رسول الله، أنعم يا رسول الله. Ini-aneɣ-d acu tagi, bac ad tt-nissin ur tt-nxeddem ara. Yenna-yasen-d: الإشراك بالله. Yenna-yas win as-ixedmen i Rebbi acrik. Acrik, inigi. Yenna-yasen: وعقوق الوالدين. Win, yeɛni, lwaldin-ines, lwaldin i k-id-isɛan, Rebbi yesɛa-ten-id, lwaldin sɛan-k-id, akken i leḥḥun. Yenna-yas win ad ten-yeɛṣin, win yeɛni ad sen-iffɣen i iberdan, win ur ten-yettḍuɛun ara, win ur sen-ixeddmen ara lxir, win ad sen-ixeddmen ccer, wagi من أكبر الكبائر, tiberkanin. Yenna-yak: فكان, yenna-yak متكئا, yeqqim akka, yenna-yak فجلس. Yenna-yasen-d: ألا شهادة الزور وقول الزور، ألا شهادة الزور وقول الزور، ألا شهادة الزور وقول الزور. Tlata tikwal as-ittɛawad. A win ay icehden ccahada ur yellan ara, a win ay yeskiddben, a win ad d-yawin lbuhtan. Yenna-k armi s-yenna yiwen ṣṣaḥabi: ليته سكت. Amer ad yesket ay axir. Ukan yeksusem, ṣubben uqerru-nsen akkagi, yeɛni, ugaden, tellement ugaden, nnan-d ukan ur ten-nesteqsa ara waqila axir. Xaṭer nitni s-nnan, nebɣa ad nẓer tiberkanin. Feqɛen mliḥ, mliḥ, u sfeqɛen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u ibeddel udem-is Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Dagi, a lḥaǧ, bac ad twaliḍ, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, amek i yettwali ddin-nneɣ cahadat zzur-agi. L'amr, lḥaǧ nniḍen, ad nuɣal ar wannect-agi. Cahadat zzur, acu lmeɛna-ines? D aṭrafik. Lmeɛna-ines, askiddibeḍ. Sumliḥ, askiddibeḍ, lkadib, illa gis askiddeb. Lxiyana, tuɣaleḍ d lxain. Tiniḍ i nekkini, aql-i akka, kečči mačči akken. Aql-i ixdem akken, kada. Ad d-awiɣ ccahada, elle est fausse, ad s-id-wariɣ, aɣ-d tagi. Et ainsi de suite. Acu xedmeɣ tani? Xain, lxiyana, nekki umneɣ-k, kečči teskaddbeḍ-iyi. Qqaren-as wagi lxain. Donc, d askiddeb. Lxiyana, win ixeddmen lxiyana, acu-t wagi? Mačči d lmumin. Ulac laman deg-s. Armi lɛulama qqaren-d: الخائن لا أمانة ولا إيمان له. Ur yesɛi la liman, la laman. La liman s Rebbi sebḥanu, wala laman. Ur zmireḍ ara yiwen ad yuɣal ad t-yamen. L'amr wis tlata, askiddeb. من أكبر الكبائر askiddeb. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam iḥeṛṛem lkadib di lumuṛ timecṭaḥ. Timecṭaḥ, am tmeṭṭut-nni s-yennan i uqcic-nni: "Ṛwaḥ ad k-fkeɣ lḥaǧa", yenna-yas: "Acu as-tefkeḍ?" Dɣa tenna-yas: "As-fkeɣ cwiya." Yenna-yas: "Wallahi, ukan ur s-tefkiḍ ara, aql-i teskaddbeḍ Ṛebbi sebḥanu." Wagi d walu, yeɛni, d lmeɛna-ines. Yenna-yas: "Ur teskaddbeḍ ara." Yeskaddeb deg wannect-agi, acu d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam? "إياكم والكذب، فإن الكذب يهدي إلى الفجور، وإن الفجور يهدي إلى النار." Yenna-yas: "Balak askiddeb yettawi ar tuffɣa n ubrid n Ṛebbi sebḥanu, lfujur." Yenna-yas: "Lfujur-agi tani, askiddeb-agi yettawi ar times." Yenna-yasen: "وما زال الإنسان يكذب ويتحرى الكذب." Ad yeskiddib di kulci, di ṭrafik, kada, "حتى يكتب عند الله كذابا." Subḥan Allah, yeɛni, wali mliḥ, alamma yuɣal Ṛebbi yerra-yas ṣṣifa-yagi. Yuɣal d akeddab. Yuɣal, yeɛni, yumes wul-is, wagi bac ad itub yewɛer mliḥ, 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 axaṭer tuɣal d ṣṣifa. Yuɣal ad yeskiddib di kulci, di tmeqqranin, di tmecṭaḥin. Wagi d-nnan lɛulama, nnan-d tura ma d-taseḍ ad twaliḍ ar ddunit-agi, ar tmetti-agi, ar kada, ainsi de suite, ad tafeḍ ad yessexreb akk timsal akk ad tessexreb win yettṭrafikin a lḥaǧ. Ad yuɣal, yeɛni, acḥal i d-ufan dagi di Lezzayer, asmi yella zzelzal-nni, matalan, d lmital kan, asmi zzelzal-nni n Bumerdas n 2003, je crois, akka, ufan-d ssebba-ines d aṭrafiki, yiwen ur yexdim ara ssiman, yiwen d aṛemmal, yiwen kada, sini annect-agi, mačči d yiwet, mačči d snat. Tiwaɣitin annect-ilat. U timura yetqeddmen, Timura, yeɛni, sɛan amek i qqaren tura, lqawanin-nsen, ttɛaqaben-t lḥaǧ. Lɛuquba qasiya. Ɣef wannect-agi d asteqsi-ines, yerna-d asteqsi, yenna-d acu d lɛuqubat i yesɛan win am wagi. Zik ar lɛulama, lḥaǧ, yesɛa laqal tlata n lɛuqubat i yesɛan win ixedmen akka. Ihi, balakut wagi, balakut wagi. Ilaq ad ttnebbihen lɣaci fell-as. Ad ttnebbihen i wakken ur yettawi ara, axaṭer ad yawi ad yeskerker aṭas n medden. Balakut wagi. Tenbih, dagi licar. Yella lḥebs zik, seḥbasen-t. As-kksen les droits-ines, as-kksen lḥuquq-ines, as-kksen i wakken yella ḍerb, ula tiyita. Balak ttɛezziren. Ttɛezziren, ttɛezziren, win, mux ḥedden. Swaswa, ttɛezzir. Ad t-kecmen, ad t-wten, ad t-xeṭṭin, u ad yeqqim di lḥebs, u tcehher bihi. I wakken ur d-yettawi ara lebla, amek i qqaren, i wiyaḍ nniḍen. Axaṭer ur iḍurr ara kan iman-is, a lḥaǧ. Win ixeddmen akk timsalin-agi irkelli, iḍurru win yettɛicin yid-s, yettaweḍ lmaḍerra ar ɣur-s. U ddin-nneɣ nekni yeqqar-d لا ضرر ولا ضرار. Ula qqar lɛebd ad iḍur inselmen. Nekni Rebbi yeqqar-aneɣ-d ilaq ad netbeɛ daymen lxir. Nekni d lumma ay ixedmen lxir, ay yinin d inigan, amek i d-nezwar i tedwilt-agi, d inigan lxir. Ncallah ad itub Rebbi fell-aneɣ, u d wigat yeɣlin deg wannect-agi, zemren ad tuben, ɣefren, u ad ḍelben ssmaḥ. I utrafiki, certificat médical, kif kif d lḥaǧ. Ittekki deg wayagi neɣ ittekki? Lḥaǧ, ittekki. Kullec, kullec ittekki. Dagi yeṭṭuqqet akter. Netta ur yeɛla ara wehli, ur yuɣ wara, nekni ad teḥreq yerna ad iruḥ ad yawi. A lḥaǧ, lkadib-agi, lɛulama ur tteldin ara tawwurt-is. Ala s ddalil ccerɛi, s ddalil aya lḥadit. Ukayen ay kecmen din, nenna-d umala d amecṭuḥ, yetteɣlaq-it ccreɛ. Teɣleq tawwurt-agi a lḥaǧ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Ccix Ɛebdelḥamid. Sswal wis sin gma-tneɣ Ḥusin, lwilaya n Bgayet, yesteqsay. Yeqqar-ak nekki helkeɣ, yesɛa lehlak-agi, balak leɛqel ixleḍ akk d tnefsit, l'épilepsie. Win i iɣellin akken, win i iɣellin. Merra nnuba-nni, la crise-nni, ur ẓriɣ acu i ixeddem. Yenna-k seg useggas n 2000, i 2000 i t-iṭṭef lehlak-agi. Ticki ad d-yaweḍ Remḍan, yettḥir. Ad yuẓum, ur yettuẓum ara. Ṭṭbib yenna-as ur tettuẓumeḍ ara, xaṭer ddwa-ines ilaq ad t-yeswi lweqt, neɣ ma ulac ad s-yeḍru waya. Iruḥ mbeɛd akken lmacayix, akken lasatida, iseqsa-ten amek ay ikeffer lmakla-agi s akka Remḍan, wa yeqqar-as tṣufeḍ 10, wa yeqqar-as tṣufeḍ 20, muhim ma ihemmec deg wayagi-nni. Mbeɛd yewweḍ-it kra lweqt akkenni, yuɣal yettuẓum. Yettuẓum, beṣṣeḥ ticki yuẓum akkenni, deg uzal, akken i neqqar Remḍan, tikwal ma iwala yiwen ur s-yeɛǧib ara, ad d-yali ujenniw-is, yezmer ad yetɛeddi fell-as. Yenna-k ḥareɣ tura amek ara xedmeɣ, sseknet-iyi-d abrid, xaṭer ma swiɣ ddwa i lemkina, atan ttɣimiɣ tranquille. Ma yella ur t-swiɣ ara, atan yezmer ad xedmeɣ axeṣṣar d ameqqran, lebɛid yezmer ad yessaweḍ ad iwet ḥedd ad t-ineɣ. Yenna-k ḥareɣ amek i xeddmeɣ, yerna mačči yiwen lewjab i d-fkan lmacayix, mačči yiwen. Wa yeqqar akka, wa yeqqar akka. U nekk bɣiɣ ad sleɣ i nnuba-agi, i tedwilt-agi-nwen, i d-tefkem lewjab imeɛnen, ay ǧǧan ad qtanɛeɣ, akka d asawen, ad xedmeɣ ayen i d-tenna tcerɛit. بارك الله فيك الحاج. Neṣṣeḥ, wagi d ugur, ncallah ad d-yefk Rebbi akk wigad ad d-ismeḥsisen i tedwilt-agi, wigad ihelken, wigad yellan di sbiṭarat, ncallah, ad d-iṣub Rebbi ddwa-ines u ccfa-ines, akk wigad ihelken, iḍunen, ncallah. Tazwara, ddin-nneɣ, ddin yusr. Wagi neẓra nekkni akka lḥaǧ, Rebbi subḥanu, mi d-ihder ɣef Lqur'an Lkarim, ihder-d ɣef lɛibadat, iqqar-d win yellan ihlek, tura ur yezmir ad yuẓam, ur yettuẓam ara. Iban yella. Iqqar-d matalan di yiwet l'aya: فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Anda nniḍen iqqar-d: وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. Win ur yezmiren ara, tella lfidya. Yella un remplaçant. Remḍan, mačči am tẓallit-nneɣ. Yezmer, il y a lbadil. Lbadil-agi, c'est-à-dire lḥaǧa iremplasin Remḍan-agi, ur tettuẓumeḍ ara, ma yecfa-k Rebbi. Iqqar-d: يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. Rebbi yebɣa-yawen lyesr, lisr, mačči ad icudd fell-awen lɛibadat-agi, mačči ad wen-d-yawi uguren nniḍen, neɣ ad wen-ikemmel lehlakat-nwen, neɣ ur tḥellum ara, ur yebɣa ara Rebbi akka. Iqqar-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Ur neqqet ara iman-nwen. Yella ddwa ad tesweḍ. Ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i yiwen ur teswi ara ddwa, qqim akken arma teɣliḍ, mbeɛd ad temmteḍ. Neɣ ruḥ kkat i medden, ffeɣ i iberdan, axaṭer ur telliḍ ara di leɛqel-ik. La maladie-agi, l'épilepsie-agi, yettruḥu leɛqel, iɣelli lɛebd, c'est une maladie qui empêche yiwen i wakken ad yuẓam. Mara ma yuẓam ara, acu i yexdem, leɛqel-is yettruḥu. Wagi, l'amr nniḍen, yenna-d Rebbi: يكلف الله نفسا إلا وسعها. Ṛebbi ur yettkellif ara lɛebd ala ayen yezmer. Qqaren lɛulama luṣuliyin, qqaren: لا تكليف إلا بمقدور. Ayen kan i tzemreḍ, s wacu k-ikellef Ṛebbi subḥanahu. Ma d-nejmeɛ akk layat-agi, lḥaǧ. Wigad yettɣibi leɛqel-is, iban-d, yeɛni. Merfuɛ ɛlih lqalem. بارك الله فيك a lḥaǧ. Atan, bla ma nessaweḍ ar dinna, belli k-iruḥ leɛqel-is, mais ma nejmeɛ-d akk layat-agi, yehlek. Tagi d tamsalt tamezwarut, ilaq ad iẓer akkagi gma-tneɣ-agi, u mačči mkellef. Ṛebbi ur t-ikellef ara i wakken ad yuẓam. Madam yehlek, u lehlak-agi ilaq-as ddwa, u ddwa ilaq sur place, et ainsi de suite. Tura yeqqim-d yiwet lḥaǧa, acu yexdem? Lfidya, tagi ar lɛulama irkelli, belli win ihelken une maladie chronique, yeɛni lehlak yeɛni ur iḥellun ara, ad isuffeɣ lfidya. Lfidya-agi amek i yessuffuɣ? Tǧuz. D lmakla tǧuz, yefka 7000, 8000 iǧuz, ur ikeččem ara aṭas, aṭas di ttafaṣil. Ulac yettḥuǧ lɣas aṭas d idrimen. D idrimen, ad yefk idrimen ɣef iman-is, ccher-nni yekfa, Ṛebbi isemmeḥ-as. Yeqqim-d deg useqsi-agi a lḥaǧ, tura ma yella yuẓam, yuẓam, ur leɛqel-is iruḥ ara, yeṭṭes cwiya, yekker-d, ṣṣawm-ines iṣeḥḥa a lḥaǧ, axaṭer yella di leɛqel-is. Nekkni nettwali daymen ma yella lɛebd yella di leɛqel, yuẓam, yeẓra acu yexdem, la journée tekfa, yuẓam winna, Ṛebbi iqbel-it, u Ṛebbi ad t-yaǧer fell-as, u yesɛa ara lfidya fell-as. Walakin ilaq ad iẓer belli Ṛebbi ur t-ikellef ara i wakken ad yuẓam, axaṭer yehlek. Walakin ma yella yuẓam, ar imusnawen, u yella s leɛqel-is, toute la journée, amek i qqar akkagi tura, xas yeṭṭes ssaɛa, snat n sswayeɛ, tlata, maɛlic, a lɛulama, wala win yellan yeṭṭes cwiya, Remḍan-ines iṣeḥḥa, zemreɣ ad s-iniɣ ur iṣeḥḥa ara. Ma yella leɛqel yella, u yuẓam la journée complète, si lfejr ama d lmeɣreb, yewwi-d nniya, Ṛebbi ad s-iqbel, ncallah, lyawm-nni-ines. Akka as-nini wagi, ncallah, ur ilaq ad ikumpliki mliḥ, yeɛni, lḥala-ines. Ad d-yefk Ṛebbi ccfa, ncallah. Gma-tneɣ Saɛid Maǧid, dagi, temnaḍt-agi Lezzayer lɛaṣima, iseqsay ɣef yiwen, dderya. Dderya i yekkaten i lwaldin-nsen beɛd lmut-nsen. Meɛna tessaweḍ lḥal, tessaweḍ ddeɛwessu, truḥ kra n dderya akkenni ad sfutin i lwaldin-nsen yemmuten. Acu wayagi i d-iqqar gma-tneɣ بارك الله فيك Saɛid Maǧid dagi. Tagi lmefruḍ ad d-yas aseqsi amek nniḍen, ad d-yini acu yexdem dderya n lxir i lwaldin-ines ma mmuten. Mačči yiwen n mmi-s ad d-yas ad yekkat ɣef baba-s neɣ ɣef yemma-s. D lɛib ameqqran aseqsi am wagi. Walakin akka, tewweḍ-d lweqt anda, teswiɛt anda dderya mačči am zik, sɛan ara aṭas n ttrebga, aṭas, yeɛni mačči d yiwen, mačči d sin i ttsellak-agi, ula di lḥayat-ines, i tudert-is, ad tafeḍ d-iqqar ameslay ur ilaqen ara i baba-s neɣ i yemma-s, neɣ amek i d-nenna zgelli ad ten-iserfu, neɣ ad iffeɣ s ṭṭaɛa-nsen, neɣ ad ten-yeǧǧ bla i laẓ, neɣ ad tafeḍ yessaweḍ-iten ula ɣer la justice kra, ad ten-yaweḍ ɣef lumuṛ n ddunit, ɣef idrimen, ɣef kada. Sallam, asmi d-yusa yiwen, yenna-yas: "Ya Rasul Allah, nekkini sɛiɣ baba yemmut, baba d lwaldin-inu mmuten. هل بقي لي بر عليهم؟" Walakin ṣṣaḥaba mi seqsayen, est-ce que yeqqim-d lxir ad s-nexdem? Mačči ccer-nni d-ḍekkreɣ s wacu n diri neɣ ayen xedmen. Ini-as: "Naɛam, yeqqim-d lxir." Afagi kan nebdu lxir uqbel aseqsi-agi lḥaǧ. Ad nini lxir ilaq ad yexdem yiwen i baba-s. Ini-as tamezwarut, i lwaldin-inek s ṛṛeḥma. وقل ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ad sen-txedmeḍ lxir i lwaldin. Ini-as l'amr wis sin, ad tnefdeḍ lwaṣaya-nsen. Ma llant kra lwaṣaya d-ǧǧan, ad ten-txedmeḍ. Tis tlata, ad terreḍ dduyun, ma yella rran-d kra kridi ur terran ara, neɣ lamanat, ad t-terreḍ. Tis rebɛa, ini-as: أن تصل رحمهم ولا رحمك بدون رحمهم. Ad tzureḍ widak, yeɛni, i yesɛan iqerben ar baba-k, am atmaten-is, wa d leɛmum-ik, xwali-s, wigad iqerben, ini-as xaṭer tawacult-inek keččini d tawacult n baba-k akked yemma-k. Akkagi i s-yenna Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, ad sen-txedmeḍ lxir. Ama ccer, yiwen ma yella déjà mačči d lwaldin-inek i yellan, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم acu d-iqqar, lɛebd ma yella yemmut, acu d-iqqar, dawi yiwen lḥadit neɣ sin. Lḥadit yenna-yasen Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: "لا تسبوا الأموات." Ur ttergimet ara wigad yemmuten, "فإنهم قد أفضوا إلى ما قدموا." Ḥadit Lbuxari wagi. Balak ad tregmeḍ win yemmuten, axaṭer atan gar ifassen n Ṛebbi subḥanahu. Xlaṣ, keččini ffeɣ s ddunit. Tewweḍ lamana ar bab-is. Tewweḍ lamana ar bab-is. Acu lamana tuɣal ar bab-is. بارك الله فيك. Iqqar-d: "لا تذكروا إلا بخير." Ḥadit nniḍen. Ur ttedkarem ara widak yemmuten ala s lḥaǧa yelhan i xedmen. Ayen i d-ǧǧan yelhan ad tedkrem. Ama ayen i d-ǧǧan ur lhan ara, ur ten-id-tedkarem ara. "لا تذكروا أمواتكم إلا بالخير." Ur ttedkarem ara ayen ur yelhan ara ɣur-sen. Yenna-yak yiwen lḥadit nniḍen: "إذا مات صاحبكم." Wagi ḥadit Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Ma yemmut yiwen umeddakel-nwen, yenna-yasen: "فادعوا لا تقعوا عليه." Wala amek? Yenna-yasen: ma yella yemmut yiwen n umeddakel-nwen, Dɛum-as, ur ɣellim ara fell-as. Yeɛni, ur tedkarem ara ayen n diri. Ad nextem rubbama aseqsi-agi s yiwet n lqissa meɛrufa, asmi yekcem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar Mekka Lmukarrama. Yella Ɛekrima, Ɛekrima-agi d mmi-s n Abu Jahl. Baba-s yemmut. D mufsir ameqqran. Mufsid, d lmucrik, yemmut walakin uqbel, di ɣazwat Uḥud. Yemmut, asmi yekcem Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ar Mekka, Ɛekrima-agi yella d lmucrik, yekcem ar Lislam. Yeɛni, yusa-d Ṛṛasul, yenna-yas: "Ça y est, nekkini aql-i ɛla din Islam." Yeqbel-it Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yas: "La tadkuru abah illa bi xayr." Walakin mliḥ. Wagi d Abu Jahl. Yenna-yas: "Ur ttedkarem ara baba-s ala yelhan." Yenna-yas: "Lianna dikru lmayyiti bissu", yenna-yas, "la yasil ila lmayyit wa yu'di lḥay." Yenna-yas: "Axaṭer-nni ayen ad d-tiniḍ n dir ɣef win yemmuten ur yettaweḍ ara ar ɣur-s, xaṭer atan gar ifassen n Ṛebbi subḥanu." Yenna-yas: "Walakin acu yexdem? Ad tḍurreḍ win akken i yellan yettili-yas, yeɛni ad tḍurreḍ mmi-s-agi." Yenna-yas: "Ur ttedkar ara." Acu ad d-tiniḍ a lḥaǧa? Baba-k, yemma-k, yeɛni. Dwasu. Wala qad nkemmel kter n wannect-agi. Dwasu, xlaṣ. Wallah, ma nezmer ad Sswal wis rebɛa n tedwilt-agi n wass-agi, gma-tneɣ Racid Sellam, iseqsa-d, netta yekteb-it-id s tutlayt taṛumit, baxaṭer mbeɛd kra kan n wawalen akken ḥwaǧ yiwen ad ten-yefhem aṭas n lefhamat. Yenna-k acu d-yeqqar, acu d-teqqar ccerɛit, acu d-yeqqar lqanun azzayri i yeṭṭɛen ar twacult, win i d-yettwakksen aṭas n lmawad-ines si tcerɛit. Yenna-k ma sɛa lḥeqq, ai-je le droit de déshériter ma fille? Meɛna hal ad tḥermeɣ ttrika, neɣ déjà atan yefka-yas ttrika ad iruḥ ad s-t-ikkes? Ma yesɛa lḥeqq deg wayagi-nni? بارك الله فيك. نعم، كنا نفهم. صح، ولكن كنت نفهم بلي déshériter-agi ma fille, ça veut dire ima s-ikkes, ima s-ikkes snat i yellan, ima s-ikkes, ima s-ittak ara, yiwen seg-sen. Lmuhim, yeɛni, lmeɛna ur yetteffeɣ ara aṭas. Lmeɛna n tcerɛit ur yetteffeɣ ara aṭas. Tura sɛiɣ dderya, sɛiɣ yelli-k, akka, yiwet, iferq-asen, balak yewweḍ lḥal, iferq-asen, mumkin, madam tihḍa-d ɣef l'héritage, nekkni ad nimajini belli balak mbeɛd, neɣ à l'avance, à l'avance ad t-ikkes. Neɣ ad t-ikkes à l'avance, ad s-yini ur tt-ittak, ad tt-iḥerrem, amek ixeddmen kra. Kini madam d taqcict, ad tt-kkseɣ. Tifak ad iẓer est-ce que di ccreɛ yeǧuz ad ixdem akka neɣ ur yeǧuz ara. Tagi ad d-nini, madam ihḍa yelli-s. Axaṭer-nni tura di ccerɛit, di lmirat, tella tayemmat, tella letma-k, tella yelli-k, tella aṭas i yettewraten. Walakin ad npréciser la question. Madam d yelli-s i d-iqsed, ad d-nawi ayen yellan ɣef yelli-s. Fa, fi lḥaqiqa, neẓra belli di tcerɛit, Ṛebbi mi d-ihḍer ɣef dderya, acu d-yenna? يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين. Yenna-d belli Ṛebbi subḥanu yefka lḥeqq i uqcic, yefka lḥeqq i teqcict. Déjà tagi, l'aya, ṣṣura waḍḥa, qeṭɛiyya, lɛulama, dalil qeṭɛi, belli ur ilaq ad tekkseḍ amur n teqcict, tesɛa amur-is. Anda nniḍen iprécise-d plus annect-agi Ṛebbi subḥanu. Yenna-d ma yella weḥd-s i tella taqcict, nniṣf n trika, azgen n trika i tesɛa. Yeqqar-d: وإن كانت واحدة فلها النصف, wala min ḥaǧa tesɛa lḥaǧ. Nneṣ n trika. Ma yella snat neɣ kter, acḥal sɛant? Deux tiers. Deux tiers et plus. Qqaren-d: فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك. Idan, ma d-, walakin nwali. Ma yella weḥd tesɛa nniṣf, ma yella tesɛa la moitié, ayen ay gma-s. Ma yella weḥd-s kan i la tesɛant deux tiers n lmirat. Ur yeǧuz ara i wakken ad yeḥrem yiwen yelli-s s trika. Trika i s-d-yeǧǧa baba-s neɣ yemma-s neɣ kada, ad tewreṣ yes. U tella taqsiṭ n Saɛd ben Abi Waqqas. Asmi i iruḥ Ṛṛasul yella yehlek, iruḥ ad t-id-iẓur di Mekka. Dɣa yekcem ɣur-s, yenna-yas: إني أخاف الموت يا رسول الله، وإن لي مال كثير, sɛiɣ aṭas, yeɛni, udrim. Adrim-iw annect-ilat. ولا يرثني إلا ابنتي. Sɛiɣ ala yiwet n yelli. Yenna-yas: فأوصي بمالي كله. Ad kkseɣ akk, ad ferqeɣ akk, ad ṣeddqeɣ. Yenna-yas Ṛṛasul: la. Yenna-yas: ihi thuluthayn, deux tiers. Yenna-yas: la, thuluthayn aṭas. Yenna-yas: ih, mala nniṣf, azgen. Yenna-yas: النصف كثير. Yenna-yas: ami d-iwweḍ ar un tiers. Yenna-yas: الثلث, un tiers, والثلث كثير. Ad tefkeḍ telt di lmirat-inek, yenna-yas yelha. Acḥal d-yeǧǧa mbeɛd i yelli-s? Iɛedda nniṣf, iɛedda nneṣ. Yenna-yas, mbeɛd yerra-yas-d, yeɛni, iseggra-yas-d awal Ṛṛasul. Yenna-yas: أن تذر، neɣ أن تدع أولادك بخير خير لك أن تدعهم يتكففون الناس. Et pourtant d taqcict. Ad s-teǧǧeḍ, ad tawi ayen i s-d-ifka Ṛebbi subḥanu. ur yeǧǧuz ara, u lqanun n l'usra, madam yenna-d ɣef annect-agi lkod, yettawi s lqanun n ccariɛa, tcerɛit, idan yemlal lqanun n tcerɛit akked lqanun n Lezzayer, anda yefka azref i teqcict. Ad k-yeɛfu Rebbi. Yeɛfu lwaldin-ik, lḥaǧ. Nnuba di ǧeddin, ur tɛeṭṭiḍ ad d-tuɣaleḍ. Ncallah. Aytmaten, qbel ad nessali nnuba-agi, dayma ad smekti l'adresse l'email, tacerɛit@entv.dz. Ar dagi ad tceggɛem iseqsiyen-nwen, u ncallah lmacayix-nneɣ ur bexlen ara s lijtihad-nsen ar tiririt i yesmin deg-s tacerɛit akked ṣṣwab d lmeɛqul, deg wayen inefɛen lɛamma lɣaci-nsen. Ad nemlil i tewlit i d-iteddun, bqaw ɛla xir. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام.